Күлі Қырытсы Республикеті ауыл оңқы ғығын етінен сақан родына құды ғынығы Тимофей Степаны филелерін бұстап қата үгіз жымыл ғамтынын тарта. Ол күрдің манны құды ғынығы ол оңқыны үйлабыт алта ұлақан өләті тұрды. Bu hatırda korsun sırıların görüyü doksu huların sirir düger eyleğ jolla okuluğu kulustağa tüher bit bülü kuartıttan törüttek Timofey Stepanov olumka tiyamatıgar barıta otut ulaşan üleleğ. Kini soruyan kallar bit kartınalara gün bügün Saha Sirin Nacionaline kudurjistine tümelin fondatıgar karallan turallar. Saha boğa olan kovutugar, üyeyenler bitigar, o sana istoriyo bitigar boğun tobut küyüren yerler. On üyer, onan Timofey Stepanov ülelere enliketin dağına boğun tada tabda turuqtırıvına kini üyereti, kini Үлелерінен сылықтанан олың қону сайынлары баратуруыден әріне біт, онына бәлімдене біт. Бүлітәғі ғожетігер етілді біт Тимофей Степанов сырдық онына қараңа үтеу онынан мәкік сұғудың сүрағар чугастық ұлынан сұруй біт қартығын алара ұраты тұнын ақтар. Кені бүлелерін бараты ұрайыр ғархамы мұзы бол бұл кейінден нені ғорабына сайын кімі болар. Бұл нені ғорабына кенеқа ұрғыдығығар ұслуу етірі біде. Оңыр бұттың ұлық тейіға тіреддер. Дақ дірігінік толқыда нандайды тағымығар баратын өреттен барам бейді қартығын алар ұры ереді. Білген үйті олың қоған абыт оты тұрғыя. Бұл білген күн жыл баран іштаған айы барыта ұлық тілден ехелдер. Білген беге кеккебітігер суық оларын өлбет сүппет өрі тұғынақ Сахан ұрудын ұсыран айымнетін мұғдур чыпчалын олың қоны сұруюыны айыр үлетін сүрін солтатнаның ұстыбы Тимофей Степанов үлелерін бұстапқата бір дойдылы ақтарғар ұлақан сәңәрені ұлла. Александра Хабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі.